Election ta haibomlo. Seta halatum kehai atum, akechokche atum si hai rong. Kilu kethekthe atum si keklem. Poisa pen seta nangthokdunpo, papehaipo. Amat lason keklem pen ajok, non ke ilitum ke Sixth Schedule a-power ta, election kapedo, voter list kaselam a-power ta itum ke Assam government aphansi chejorthudetlo. Lapen longri kep ta ilitum chejorthudetlo. Lapen council administration ta Assam government aphansi through DC si ilitum chipithudetlo. Lake kilu apotloklo lake. Kethek si election kehailo pulo. Theklo, amat adet chipivirthudet lake, kethekthelo ke ante lake, kilulo lake. Lasi non netum aphan election nangpapehai nangji, lasi netum kam klem unji, lasi det lapen monit atum aphan pejok unji pu akam si netum keklem. Ilitum a CEM, EM atum kilu apotlo ke. Lasi chekroidundetlelo. Seta